Seru, eh. Siang-siang naik pocok genteng. Memang lemak makan pizza. Perkenalke, namo aku Oteng. Mantannyo Nadine Amizah. Bun, hidup berjalan seperti batagor. Dari mano hendak ke mano? Akor, bagus. Dari mano hendak ke mano? Dari Jepun ke Bandar Cino. Kalu boleh kakak betanyo, kalian ni dari sekolah mano? Wow. Eh, lesu nian, dak dapat MBG. Caknyo kau ngembeknyo. Lebih semangat kau tu, kan, kayak itu. Siapo namonyo? Heeh. Koil. Kori. Cak iwak, iwak koi. Jaku iwak, iwak koi deh. Ya, beginilah hidup. Aku ini sendirian, teman-teman. Tapi untung aku ini ganteng, jadi. Jadi mewing. Jadi walaupun aku ganteng, aku tidak apa-apa sendirian menjalani hidup yang keras ini. Walaupun badanku mambu. Ah, dah. Sunyi sekali hidup ini. Tidak Sumpah, amen kawan jahat cak ni lemaklah dewekan aku. Ngapo kau tu datang-datang nangis? Galak pulo, Kak, kamu ngezoom ke rai dio. Wow. Ada apa, Pak Wah? Kau nak ngomong apa nak ku tombak? Tepijak. Nah, ado wong tepijak kaki dewek ini. Ada apa, Pak Wah? Aku. Kau. Aku. Idak jelas ngomong apo. Aku hahu, apo hahu? Urai aku, ya Allah. Kak, jadilah, Kak. Kau be mengakui diri kau, kan? Aku galak tekejut nyingok diri aku dewek. Hui. Hui. Wajar motor kau katek spion. Itulah. Tumbur wong pulo dari belakang. Sabar be. Ado apo, Pak Wo? Aku ni mak ini. Mak itu? Bukan ngenjuk tahu tempat. Oh. Aku tu Ngapo? Wong nangis ni keluar banyu mato, kau keluar belek. Dak mandi kau ni. Sudah. Dak sabun. Iyo. Wajar bae mak ini bentuk. Kemaren pulo. Kemaren pulo. Anu, Teng. Aku, Teng, ilang duit, Teng. Oh, nak. Mencak bebue itu aku nyingok kau ni. Amen aku jingok tu ilang duit kau ni lah bejut-jut, cak. Woi, banyak nian, Teng. Sangkin kesedihnyo cak ini. Kau ado solusi dak, Teng? Berapo, ilang apo dulu kau tu, berapo? Ilang aku, ilangnyo di ujung sano tadi. No, ilang. Cubo cak mano pacak ilang tu? Mudah ilang itu, Teng. Mudah ilang tu. Pacak mano pacak ilang tu duit kau tu? Kagek, eh. Iyo. Aku nak bedoa dulu, baru aku ceritoke. Oh, iyo, sudah. Ya Allah, ya Tuhanku. Lagi Maha Pengasih, Maha Penyayang. Balikkelah, ya Allah, duit aku 12 ribu. Katek laki nian, ya Allah. Aku nak bejantan, ya Allah. Ujar aku banyak nian, 12.000. Boleh apo, ngisi minyak bae seliter itu. Kawin ni cak mano pacak ilang tu, Pak Wo? Ilang, Teng, aku nak bejalan ke sini nah, kuduk, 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 kuduk. Bluk, nyampak ilang. Kronologinya, cak mano kronologinya? Ah, pertamo mak ini, Teng, eh. Mak itu. Aku tu kan duit aku dienjuk emak aku. Iyo, mak kau ngenjuk kau. Kau jadi emak aku? Aku jadi mak kau. Iyo tu. Coba. Mak, mak. Iyo, iyo, Nak. Mak. Apo? Pemarah, pemarah. Iyo. Ai dah kau. Ai dah. Mak aku dak ngoco. Ah, oke. Kan MBG kau diembeknyo pasti. Semangat nian. Lah ada nian. Iyo, jadi Mak. Nah, ngapo mak aku bekumis? Madak itu tu tuo lah anaknyo pada emaknyo kau ni. Iyo dah. Iyo, ecak-ecaknyo. Iyo. Mak. Iya, anakku. Bolehkah anakmu yang tampan ini meminta uang? Aku tidak masalah kau meminta uang, anakku. Tetapi kau tidak tampan. Eh, dak jadi be lah jadi emak aku dah. Bisa kronologinyo, kronologi ilang duit. Aku kan, aku minta duit dengan emak aku dah. Minta, ya. Mama. Memang cak itu emak kau? Iya. Ada dak apa perasaan emak aku tu pengen nerajang kau cak itu? Sebenarnyo nak keno racun aku ni. Apa kan? Apa misalnyo? Ada. Apa misalnyo kau lagi minta, "Mak, minta duit." Cuh, uji mama kau. Lebih dari itu. Apa? Banyu pelan itu nah. Jadi cak mano kronologinyo? Iyo, aku kan minta duit dengan emak aku kan. Minta duit. Ya, dienjuknyo, dapatlah aku duit yang 12.000 tadi. Emak kau? Aku. Ya, apa? Emak kau, emak aku? Emak aku. Emak kau, emak kau. Lah, kau minta duit di emak siapo? Emak aku. Emak aku dak? Uji aku, emak aku. Oh, uji aku, emak aku jugo. Embek lah. Jadi kau minta di emak kau, emak aku? Ah, emak kakak ini, Ben. Situ. Agi ngentak rai, bos. Aku minta kan di emak aku. Minta kau di emak kau kan. Dienjuknyo aku oleh emak aku. Emak aku? Emak aku. Ya, emak kau berarti. Ya. Nah, nah, wo ujinyo. Wo. Tuo. Nah, nah, ya. Sudah aku mbek. Dienjuknyo kau duit? Dienjuknyo duit 12.000. Dapatlah di aku kan. Baik emak kau. Iyo. Aku minta duit di emak kau. Jangan, oi. Emak aku serabutan. Jahat hati emak kau ni, pilih kasih. Nah, dienjuknyo. Dienjuknyo. Ku mbek kan. Ku taruh dalam peci oleh aku. Taruh dalam peci. Nah. 12.000 kan? Iyo. Ujiku, "Mau kasih mamaku." Ya. Terus? Ku mbek, sat, uji aku. Ku taruh dalam sini. Kau taruh dalam situ. Ku pake, ilang. Selain, ye, selain duit ilang, otak kau ilang jugo ni. Kemano lah ilangnyo? Hah? Kemano lah ilang? Ah, biji mato kau ilang. Cubo kau ulangi lagi. Dapat duit, aku dapat duit. 12.000. Nah, 2.000 samo 10. Ya. Ah, ku mbek sat, ku lipat tigo. Eh, duo. Nah, ku lipat duo. Ya. Satu, duo. Ku taruh sini. Iya. Nah, ku pake. Kau pake. Ilang. Ku sliding palak kau, boleh dak? Kau dak tahu di mano duit aku? Siapo tahu adek ini kalau ada yang tahu. Yang mano, yang mano? Mano? Yang mano? Yang mano? Ayo. Oh. Kak, aku nanyo dengan adek ini, kalau be tahu dio. Mah, perasaan kau bae nanyo-nanyo, nyengok yang bening laju kau. Coba adap sano, Dek. Gitu nih kamera. Ado kamera. Nah, biar kejingokan cantik kau. Oh. Kemajuan dia tu. Iya, adek. Siapa nama, Dek? Putri. Putri. Wah, ngadap sini, Dek. Nah, biar kejingokan umak. Putri dari SMA, SMK mano, Dek? SMK Bina Cipta. Wow. Adek ni berapo, Dek? Eh, adek ni kelas berapo, Dek? Adek ni kelas berapo, Dek? Kelas 11. Kelas 11. Banyak kelas. Banyak kelas kau ni, Dek. Bagi sikok-sikok bae, Dek. Bagi-bagi. Ini kakak ni galak. Iyo. Dak bisa. Dak bisa. Jadi, adek ini tahu dak di mano duit Pak Wo, di mano? Dak tahu. Kan dia nyampainnyo. Kalau pelangi, adek tahu dak pelangi? Jangan dekat igo, jadi bengaknyo nular kan. Jauh dikit kan. Ya, kalau pelangi, adek tahu dak pelangi? Tahu. Nah, bentuknyo tu kan setengah, Dek, eh. Nah, di mano lagi lah setengahnyo, Dek? Di hatimu. Oh. Laju lah, Dek. Tibo-tibo ayam ini. Salting, salting, salting. Laju lah, Dek, men nak ngingonnyo, dak apo-apo. Makan kangkung bae dah tu. Makan kangkung. Jadi dio, kau dak tahu jugo duitnyo di mano? Dak tahu. Nah. Adek, kalau misalkan adek jadi listrik, Dek, eh, biarlah kakak jadi lampu, Dek. Karno kakak tu dak biso hidup tanpa adek. Bengayal. Dak usah percayo, dio kemarin nyoloki casan tesetrum dikit nangis dio. Ngomongi listrik. Mano cucuk listrik mati, oi. Ya sudah, makasih, Dek, ya. Iya. Makasih. Ambek sate sikok. Sate. Ambeklah sate. Iya. Nah, HP galak HP, ambeklah HP. Jangan HP aku. Ai dah, berarti duit kau ni ilang. Ayo, denger dak kau? Uji kau. Oh, kau ni, mbek duo, oi. Yang mano? Tahu denger suaro bae aku. Dah. Berarti duit kau ni ilang. Ilang. Oi, tenang bae, Pak Wo. Aku ado solusinyo. Nah, mak mano itu? Kita bekerja saja. Bekerja membangun negeri. Kita bekerja, Pak Wo. Itu namonyo ngambek upahan, Teng. Nah, tapi lokak lemak, Pak Wo, kau melok aku. Ah, nian apo, Teng? Iyo, kito melok WO. WO, W, wow. Ai, dak jadilah aku ngajak kau. Nganggu caknyo. Dia tu mencak senjato yang nembak tu. Iyo. Oh. Pecak knalpot brong lo. Jadi, kau melok aku. Nah, wah, ketemu kamu. Belum, ceritonyo belum. Jangan. Sudah, kalu cak itu, Pak Wo, ya. Kito apo, kau melok aku bae begawe. Kito melok WO, kito senang-senang, dapat duit. Ai, nian apo, nian. Kau dak percayo? Kagek senang be dak dapat duit. Eh, sudah, kau harus percayo dengan aku. Ya, payo. Coba begancang dikit, mambu jugo kau ni. di Pasar Baru. Kenali bijum cantik yang mirip Luna Maya. Ngapo nak suruh aku nah? Ai dah. Hari ini hati aku berbunga-bunga. Lihat aja penampilan aku yang sudah glossy-glossy kayak ini. Sudah cantik paripurna. Aduh, dak sabar lagi nih nak duduk di pelaminan. Kakak Ben. Idak. Jangan cemburu, Kak. Mohon maaf, aku idak milih kakak, eh. Pilihan aku tuh sudah level tinggi. Pokoknyo kakak see you goodbye. Jangan sedih, eh. Sekarang di pesta pernikahan aku tuh harus mewah. Sini anak buah. Bukan, ini tempatnyo. Iya. Cak tadi lah, eh. Tapi beda segmen ini. Oh, iya, iya. Ceritanya berbeda. Oh, iya, iya. Iya. Wih, ada budak nangkul no. Iya. Oh, Dek, hati-hati, Dek, umban. Ya, budak itulah, Mas, biaso. Iya. Kalu pinggir sungai itu pacak berenang galo. Oh, iya. Kemana? Cuman aku terkejut di sini dak ado bongkol. Ini nih bukan klub apa, bongkol, iya, bukan. Tapi dio ini apa namanya? Pipis pisang. Pipis. Tapi pipis pisang tuh manis. Iya. Terima kasih. Iya. Emang aku manis dari lahir. Hakcu. Wahai betina. Iya. Alangkah betinanya. Iya. Kenapa jantan? Ayo. Kami mendengar tadi kau ingin mengadakan pernikahan. Pesta, iya, pesta. Or like destroy baby. Wow. Of course. Ya. Yes. No smoking. Speaking about tengkong. Ya. Charge portable. Bluetooth disconnected. Itu kejauhan, Mas. Itu Bluetooth siapa kau hubungi? Bluetooth tetangga. Jadi kami tadi mendengar, karena kami ini adalah WO yang profesional. Oh, kita ni WO. Kau ni WO, kita ni profesional. Kami adalah WO. Apa itu WO? Kalau ini kuperhatike cocok jadi WO. Cocok. Menemu di mana kau ini? Ini nih. Nah. Nah. Iya. Ini adalah tren. Ini. Iya. Ini nih bukan bolong, Dek. Apa? Ventilasi udara. Kalau kos kaki kamu mambu, bolongi cak ini. Dijamin tambah mambu. Hah? Hah? Tidak. 2000. Nyari be. Nyari. Maling berarti kau. Iya. Woi, katik akal kau ni, Pak. Memang. Jadi, Tante Jum. Ya. Aku mendengar tadi kau ingin menikah. Iya, benar sekali. Bagaimana kalau kami menyediakan WO untukmu? Memang kata yang benar wong sini. Kalau cak itu, oh, Teng, aku percaya ke dengan kau, Teng. Tapi, Teng, ada beberapa syarat yang harus kau penuhi, Teng. Kasih, kasih, pecak, kasih. Pecak nama candi. Iya. Banyak yang syarat. Pokoknya, Teng, di pernikahan aku yang sekali seumur hidup ini, iya, aku pengen pesta acara itu megah. Iya. Megah. Mewah. Mewah. Wah, mewah. Mewing. Nah. Nah, tak ada. Pacak. Pacak kalau nak dibuat mewah. Apa? Mepet sawah. pesta pernikahan aku itu ada beberapa unsur. Wow. Unsur pecah patar. Yang pertama. Yang pertama. Catet. Oh, oke. Ada organ tunggal. Oh, organ tunggal. Oke. Yang kedua. Ai, dak dicatetnyo, Bi. Tadi kan ecak-ecak yang dicatet. Oh. Jangan contoh kamu di kelas, eh. Aku catet, aku catet nian, Bik Jum. Ada DJ. Aku minta pelaminannyo tu 2000 lampu. 2000 lampu. Kalu gek silau datang. Taruhlah men silau. Ha. Nyolok ke apo? Setrikan sikok, galak mati lampu. Iyo, agak melanting. Galak turun. Nah. Pokoknyo tendanyo, jeglek, jeglek. Tendanyo tujuh tingkat ke pocok. Bik, mugel anak wong kayo, tenda katik tingkat-tingkat. Nikah di gedung. Tidak baca. Calon suami aku ni CEO. CEO. Selain tujuh tingkat ke pocok, aku nak minta basement. Oh, dia ni nak minta tanam lah. Belum lah mati dah minta tanam. Catet, berapo bae nak kau pinta ku bayar. Ha. Jangan cak wong susah. Cukup kawan kau be rayo cak wong susah. Eh, kau tahu dak CEO tu? Apo? Hah? Cuci lap ompreng. Terus, terakhir, makanan Perancis 7 meter setengah. Wow. Kejauhan. Jauh. Kejauhan makan Perancis, makan pinang lagi lah mabuk. Iya. Nah, ketoprak, kayak ketoprak. Oh, ngapo? Mabuk pindang. Sikok lagi, Teng. Di acara aku yang spesial itu, aku pengen menyumbangkan suara emas aku ini. No. Menyumbangkan? Iya, aku pengen menyumbangkan suara emas aku beserta harta-hartanya. Nah, hartanya setuju aku. Men suara kamu dak usah, tahan be lemak. Iya. Ngapo? Iya. Bukan apo, teko hawo tadi keluar tadi. Kayak itu lah. Tapi, Teng, cak mano, Teng? Aku ni butuh latihan, Teng. Wah, kau berbicara dengan orang yang tepat sekali, Nona. Wah. Sekali kau tu kubayar paket lengkap. Wow. Wah. Jadi, iya, eh. Iya. Cak mano caro itu? Agek TB. Iya. Iya. Kau apo? Kau nak ngajari dio nyanyi? Iya, agek kito bagi hasil 50-50. Wow. Wow. Berapo 50-50 tu? Aku 199 juta, kau sejuta. Boleh? Iya. Ado jutanyo dak apo-apo. Eh, bengak jugo kau ni. Nah, kau pakai kaco jendelo dulu. Kacamato, kaco jendelo. Ut. Ini Baskara. Baskoro. Lagu apo ini? Kareno aku cinto mati nian, iya, lagu Pacar Dunia Akhirat. Wah. Kau ngajari aku dulu kan? Tidak hafal aku ni masalah. Aku ni tidak hafal. Tolong ejokan dulu. Iya. Tekniknya cak mano tekniknya? Iya. Cak ini dah tu. Cak ini tekniknya. Kami belajar teknik dulu biar penonton ini tidak sio-sio dengar suara emas aku. Iya. Cukup anak buahku saja yang mengajarkannya. Oke. Ini kau mau bawa pisau, eh? Dak. Ini tulang, tulang. Kurus kah adek ini kah? Kacamata berarti balik ke kau. Iya. Wow, samo bae. Harus aku ikuti juga? Iya. Itu tuh, harus di Hari ini. Asaya, asaya. Umumkan. Pada bulan. Pada bintang. Dapatkah ku miliki? Lanjut, aku, aku. Ah, lanjut. Ya, oke. Lanjut. Lah dicontohke itu. Yang pertama cak ini. Ayo. Ya, cak ini dulu. Ah. Ada cari satu. Eh, ini dah nak nyanyi kau, nak nyanyi kau. Untuk pacarku dunia akhirat. Tidak perlu kaya, asal dia setia. Cinta dari tua sampai tua sama-sama. Kalau ada, cari satu untukku. Kalau bisa, kabarkan kepadaku. Untuk apa banyak cinta? Buat apa banyak cinta, tapi semua berdusta? Sudah jaya. Yang gagah banyak ulahnya. Yang gagah banyak ulahnya. Eh, dah, Mang. Turun ke organ. Hei. Terima kasih. Jadilah, Mang. Boleh lah. Jadilah, Mamang Organ, jadilah. Boleh, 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 boleh. Boleh, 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 boleh. Boleh, boleh, boleh. Siapo namo kau, Dek? Siapo namo kau? Inaka. Inaka. Oh, suai, kecingokan. Lah, dak biso diragukan lagi. Fix, bujang organ. Memang, eh. Iya. Pak Wo, namo kau dicatat guru. Galak nian kau. Kau dicatat ini, ibu pala sekolah. Iya. Siapo namo ibu pala sekolah kito? Ibu Rahma, dicatat Bu Rahma kau. Iya. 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 Tokai lah, Bu. Iya, rambutnya panjang. Iya, rambutnya panjang itu. Jadi, organ tunggal, ya. DJ, samo apo, tenda tujuh ke pucuk, tujuh ke bawah. Ya. Kesian mamang tendanyo. Iya. Dio tu lah manjat kan, Cat. Oh. Oh, yang bawah tu. Oh, iya, payu. Eh, dak lagi kau yang jadi mamang tendanyo. Loh, uji WO tadi. Dak apo-apo, sambilan 2 juta gek gaji kau. Wah, payu. Dipotong pajak, jadi 500 ribu kau dapat. Dak apo-apo, setengah juta. Ah, oke. Payu, kito siap-siap. Oh, payu. ndak dengan suami aku? Calon. Penasaran ndak? Tahu? Raffi Ahmad tahu? Lewat. Jefri Nichol tahu? Lewat. Pokoknya suami aku tuh setara lah dengan Kim Jong Kook. Ha. Amun kamu nyingoknyo deket, agak mirip lah dengan Segokong dikit. Dikit. Tapi lebih banyak mirip ke ini, apo? Kim, Kim. Pokoknya, nah, itu dia. Aku panggil ke, eh? Penasaran, eh? Ayang. Yang. Apa tuh sayang kamu teh nya, eh? Aku teh kangen sama kamu teh, Yang, eh. Kamu teh kemana aja? Kamu teh kemana aja? Dari tadi aku teh nungguin kamu. Aku teh sayang sama kamu. Bener-bener dulu yang pakai sarungnya, Yang. Ya sudah, mak ini bae lah ya. Nah, Ayang, Ayang. Apa sayang? Ayang, aku ada sulap untuk Ayang. Boleh, boleh, boleh. Kosong ya, kosong ya. Kosong. Ayang, Ayang, Ayang. Eh. Ayang, Ayang. Eh. Bilangin terima kasih kepada mama kamu, ya. Kenapa? Karena sudah melahirkan cewek secantik kamu. Eh. Coba kamu balik ke belakang. Woi, aku baru kali ini lihat bidadari tanpa sayap. Woi. Ayang. Apa? Kamu juga tampan. Iya, atuh. Habis suara, habis suara. Minum dulu, minum, minum. Minum dulu. Aku tuh sayang sama kamu. Kamu kan suaranya habis. Iya. Makanya minum dulu. Oh. Jangan, jangan dipijit, ih. Ih, Ayang kok gitu. Ayang, Ayang. Kalau kita nikah nanti, ya, cita-cita kamu mau hiburan apa? Aku maunya DJ. DJ? Gimana kalau kita nanggap kebakaran aja? Kenapa? Biar bagus, nanti ada tamu undangan langsung, wuh, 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 kebakaran. Ah, gitu. Organ tunggal, mau organ tunggal? Mau. Aku mau organ tunggal, organ Habis, habis organ, organ genap, organ ganjil mau. Organ tunggal, genep, ganjil? Iya. Gilo ya, bini. Organ tunggal tuh, cak organ ini, nah. Iya, tahu aku, Ayang. Gimana kalau ganti sama organ tubuh? Jangan. Jadi kepala, pundak, lutut, kaki. Kepala, pundak, lutut, dan kaki, pinggul digoyang Salah. Aku salah milih pacar ini, Cak. Kok salah? Eh, penonton. Walaupun penampilan cak ini, dio ni nyamar bae. Iyo. Aku itu CEO. Oh. CEO, CEO ubur-ubur. Ih, dah CEO atuh mobil banyak, motor banyak, terus keluar masuk pokoknya. Ayang, pokoknya aku mau uang asap pernikahan kita ya. Hah? Uang 200 juta. Terus, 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 terus? Emas 100 batang. Coba sekali lagi, emas. Emas apa? Emas 100 batang. Emas 100 batang. Jangankan emas, mbak juga saya kasih buat kamu. Maksudnya tuh logam mulia, bukan emas-emas kayak kamu. Ya sudah, gini bae. Kalau misalkan kamu mintanya cak itu, kita simulasi dulu jadi suami istri cak mano. Wah, ya. Boleh, boleh. Misalkan aku baru balik begawe, ya. Iya. Kamu di sini. Oh, nonton. Tok, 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 tok. Bukan cis, cis, cis. Tok, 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 eh. Oh, wah, ya. Tok, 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 ini nah. Woi. Nah, dak apo-apo itulah. Assalamualaikum. Jawab. Kau tuh jawab. Suami datang, "Assalamualaikum." "Waalaikumsalam." Oh, iya. Ulang, ulang. Eh, belum ya? Assalamualaikum. Jawab! Weh, jawab! Weh, weh. Hai, bener. Bukan jawab-jawab gitu. Coba kau di sana. Nah, aku jadi kau ya. Coba, assalamualaikum, nah. Cak kucing. Assalamualaikum, suami datang. Assalamualaikum, oh, istri nunggu. Assalamualaikum. Kayaknya itu suami aku. Waalaikumsalam. Silahkan masuk. Kaki kiri apa kaki kanan? Bebas, mak mane be lah. Bebas. Bebas. Ya. Bos. Pintunya belum dibuka. Buka dulu pintunya, Mas, sama ini. Oh. Ah. Buka dulu pintunya, nah. Oke, oke. Nah, rusak kan? Rusak. Oh, rusak. Pintunya, nggak usah, pintunya rusak. Nggak usah pakai pintu. Pintunya rusak. Nanti di acara pernikahan, boleh nggak aku nyanyi buat kamu? Boleh. Cak ngajak gocok. Nah, nyanyi ini nah, lagu apa? Anmes, Anmes. Wow. Anmes. Mana kalau suara? Cek, cek. Nah. Coba do, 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 re, mi, fa, Sulaiman. Salah si do, eh? Iya. Waktu pertama kali kulihat dirimu hadir, rasa ini, na, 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 rasa hati bertanya, mukasih. Rasa ini tulus padamu. Rasa ini tulus padamu. Cinta ini tak bertahan. Berdiri ya. Terimalah lagu ini dari orang biasa, tapi cintaku padamu luar biasa. Aku tak punya tulus padamu. Sayang. Opo kowe krungu? Gimana suara aku, Yang? Suara kamu begitu merdu. Oh, semerdu kicauan burung di atas sana, ya dak? Semerdu tikus yang terjepit. Nah. Jadi, WO-nya lah dapet belum? Udah, sayang. Oh, WO-nya lah dapet. Tapi sayang, aku tadi denger lagu itu, "Aku tak punya bunga, aku tak punya harta. Yang kupunya hanyalah cintaku untukmu." Aku dak galak, sayang, makan cinta. Eh. Iya, nah. Itu tuh lagu tuh ada maknanya. Apa itu? Terimalah lagu ini dari Kapten Tsubasa. Oh. Nian apa, Yang, aku dak bisa nian nak makan cinta, Yang. Tapi cintaku sekolah luar biasa. Eh. Sama dak? Idak, aku tuh pokoknya ada buat kau tuh, aman tuh lah. Nian apa? Iya. Eh. Kalau WA sudah ada, kita panggung, gimana panggung? Panggung sudah aku bikin tujuh tingkat ke atas. Wus, tujuh tingkat. Nanti kita duduknya di lantai tujuh. Langsung jatuhi diri. Jangan. Jangan, jangan. Jangan, eh. Jadi, pokoknya aku juga lah planning, eh. Iya. Rumah kito dibikin kamar mandi tigo. Wow. Wah. Yang satu aku isi banyu panas. Takutnya ada tamu yang galak mandi banyu panas. Iya. Yang kedua aku isi banyu dingin. Kagek ada tamu yang galak mandi air dingin. Yang ketiga? Jangan diisi banyu. Biar? Kan kau jarang mandi. Itulah, eh. Jangan lupa undang, eh. Itulah, dio ni sekarang ni sudah canggih, ado yang namonyo apa? Apa? Water, apa sih? Water heater, water heater. Nah, itu. Oh iyo, iyo, water heater. Nah. Gimana kalau water boom? Wah, ya. Pokoknyo, sayang, di pernikahan aku agek, aku pengen kakak-kakak band hadir ya, jangan lupa. Oh. Kameramen dateng. Ini Pak Produser, Bu Produser. Pokoknyo aku nak diliput jugo di TVRI ya. Yo, kagek diliput sama Buser. Idak, diliput sama TVRI, kagek bagus. Pokoknyo nak mewah, nak mewah nian aku ya. Mewah ya, pokoknya 7 hari 7 malam. Kita beli DVD bae dah. Bener, bener, bener. Nah. Mau apa beli DVD? Dari kaset. Kau ni kayo apa miskin aslinyo? Ya sing kayo bae, kayo-kayo bae. Kayo bae. Sudah, yang pokoknyo begawe lah yang banyak-banyak, siapilah duit 200 juta itu, eh. Aman. Kate duit 200 juta batal kito nikah. Iyo, aku pergi. Wow. Bukan apo, bedengas. Tenang saja, Tante Jum. Seluruhnya yang kamu butuhkan dari kemarin, dari tadi, sudah disiapkan. Cak mana, apakah ada kendala? Aku minta mamang-mamang tenda mungkin 20 ikok. Karena tujuh ke bawah itu, Tante Jum. Takutnyo timpo tenda dio. Iya. Jadi pacak galo apa yang aku pinta itu kan? Ah, pacak galo. Enggak saragina kan? Enggak lah. Uji gua kan apa, mamang-mamang, iya, itu siapkan tolong tenda-tendanya supaya Tante Jum senang. Wah. Suka banget aku dengan caramu kerjanya. Iyalah, Gita. Eh, gitu. Gitulah. Jadi siapa nak mayo, eh? Nah, siapa mayo, eh? Kamu lah. Oh, iya. Kan aku sudah menyiapkan, Tante Jum. Tapi aku tuh yakin ya, Nuy, aku tadi lah ketemu dengan calon suami aku tuh. Calon suami kamu, yang CEO itu? Iya, oi. Pokoknya penampilannya tuh kejingok nian, bercahaya-cahaya. Dak mungkin. Tapi Tante Jum, aku pemasaran neng cak mano. Penasaran. Iya, penasaran. Penampilannya tuh denger, eh, besak, besak, tinggi, tinggi, belagak, belagak, putih, hitam manis. Oi. Ah, sudahlah. Kemarin tuh kamu kenal ke cek itulah budak balik sekip. Pas datang cak umang-umang. Oh, teperongkuk cak ini. Ini agak besak dikit. Besak dikit, eh? Iya. Eh, sudah, kalau cak itu, kito kagek jingok. Kau siap-siap, kau bakal tersepona. Eh, tapi jangan terpesona. Tapi Tante Jum, jangan lupo, agek pas acara pernikahan, gek undang kepsek. Oi, tenang apa, bae. SMK Bina Cipta. Ha. Undang galo. Itu. Undang galo. Pokoknya yang ada di sini undang galo. Undang galo. Jangan dulu. Cuman gek pernikahannya gek bulan puaso, jadi dak makan gitu. Jadi dak makan. Malamnyo, eh. Malamnyo. Ah, ladas nian kau ni. Caknyo galak nian dio. Iya. Ah, dah. Nah, makan gratis, tapi tenang be Tante Jum, aku siap ke galo. Aman. Anak MBG, MBG, MBG makan. Tenang bae. Gitu. Wah, bunyi apa ini? Eh, kelewat. Bik Jum. Eh, eh, pegang-pegang gimana kalau aku hamil? Hei. Pegang-pegang lu. Pegang bae aku tu. Idak nyuil. Apa kau tangkap aku? Ini kan calon kamu kan? Iyo, CEO ini, Pak Wo. Iyo, CEO. CEO. Ngapo, Pak Wo? Kan cak umang-umang. CEO. Aku CEO. Eh, kamu jangan berbohong. Iya, aku CEO, eh. Dia ini. Jadi siapa kamu ini sebenarnya? Aku ini CEO. Amen duit kau indak bapo begoyang. Amen kamu cak ini galo nak, Kak. Iya. Ngapo aku ditangkap ini? Kamu itu sudah berbohong, Kakanda. Tidak begitu, Bu Gosok. Aku berbohong apa kepada kau? Eh, kau mengaku dirimu CEO. Nah, iya. Kau bukan CEO, dio ni Tante Jum. Siapo jadi dio ni? Dio ini tukang parkir. Aman siang. Sayang, sayang, aku teh CEO parkir. Pantes bae. Aman siang tukang parkir. Malam. Aman malam ini mamang ketek dah. Iya, double job aku tuh CEO-nya. Iya. Kan aku sudah menduga. Wah. Aku sudah menduga. Mendungan. Karena ketika dia datang tadi tercium bau matahari. Iyo, karena aku cabe-cabean. Kan salah pilih berarti Tante Jum ini. Iyo. Cak mano jadi Pak Wo? Kau temu ke mano? Dio lagi main ini. Print, print. Aku tuh lagi jadi wasit, itu wasit. Wasit di lapak di jalan, mano? Wasit motor. Prit, prit, prit aja. Wasit motor. Iyo. Wasit motor dan mobil lagi tumburan. Oh, iya. Aku wasitnya. Tut, tut, tut. Mana ado? Ado. Keluar kan mamang itu kan yang mobil kan. Terus? Sit, buka, sit. Noleh dia kan. Udah siap belum? Jalan-jalan, pakai sepatu roda. Jadi gimana tuh, aku tuh sudah terlanjur sayang sama kamu tuh. Tega kau. Makan. Ah, seru ini, Cak. Iya. Eh, seru. Wow. Oh, seru. Ah. Oh. Kau yang telah merebut anakku dariku. Oh. Tega kau. Oh. Kan aku yang korban tuh. Yang korban mana? Hah? Yang korban mana? Aku. Itu, itu korban. Aku marahin lah, kami nak makan donat. Iya. Nah. Nah, minta. Setelah aku mempercayai, aku beri kasih sayangku kepadamu. Goco, goco. Tapi nyatanya apa? Ludahi. Iya, maaf be, dah. Aku tuh sudah terlanjur sayang sama kamu. Tapi kamu. Iya, iya, eh. Hah? Cak ketek. Dia tuh, Kang, lah banyak nian impian dia, Kang, nak organ, nak organ tunggal. Aku lah bilang ke organ tunggal ganti sama organ tubuh. Nah. Agak serem ye. Dia nak organ tunggal. Tari India katanya. Tari India. Ganti sama tari indigo. Nah. Saya mencium aroma-aroma. Kan keluar iler aku. Lama-lama ya, aku nak makan donat lagi. Iya, maaf. Cak mano jadi aku segini adanya aku tuh. Cak mano aku lah pengen nian nikah ini. Ah, kawin ni lah, Kak, lah gatal. Ya, sudahlah, Tante Jum. Kami ni sudah menyiapkan seluruhnyo. Iya. Kamu harus DP tetep bayar. Iya. Tapi sebagai gantinyo, cak mano hiburannyo kito ganti Dul Muluk be, Pak Wo. Oh. Kito melestarikan. Lebih bagus. Nah, iya, itu. Lebih ini juga. Itu melestarikan kesenian Palembang. Iya. Dia ni biaso jadi pemain Dul Muluk. Kadang jadi gendang. Ya. Jadi kita tetap nikah walaupun dengan pesta yang sederhana. Iya. Kau harus ridho ya, ikhlas sama aku ya. Iya. Walaupun cak ini adonyo, ya sudahlah. Ya sudahlah. Ya sudah, men cak itu aku setuju kalau kita dengan sederhana nikahnyo, tapi aku tetap minta siapke duit asap 200 juta. 200 juta kan? Berapa motor kau nak markirke? Mambu. Ya Allah. Ya Allah, ya Tuhanku yang Maha Pengasih lagi Maha Penyayang. Dari mana uang 200 juta, ya Allah? Lantak. Tadi ada tiga orang, terus empat orang. 200 juta dari mana aku? Jangankan gedung, gubuk pun aku tak punya. Jangankan permata. Sudah, cak itu batal bae kita nikah. Men cak lagu, eh. Iya. Apa lagunya? Ngapa dak jadi kau nikah dengan umang-umang? Iya. Jadi be, jadi be. Tidak. Kagek kita kerja sama sama hansip, jadi kita digerebek sama hansip. Nikah kali. Tidak, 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 tidak. Biarlah aku nak tetap nikah dengan wong yang waras bae, yang bener bae. Biarlah aku nak pestanyo Dulmuluk bae, biar pelestarian budaya Palembang ini tetap dijago. Nah. Sekali aku pergi dari Jakarta ke Surabaya untuk menengok nenek di sana mengendarai kereta malam. Cugi cagi, cugi cagi, cug. Kereta berangkat. Cugi cagi, cugi cagi, cug. Hatiku gembira. Cugi cagi, cugi cagi, cug. Kereta berangkat. Cugi cagi, cugi cagi, cug. Hatiku gembira. Cugi cagi, cug. Asal. Asik.